Hi friend, welcome to my new vlog. Da·alni video-de ian fishing competition-ni video. Biapde Bakenang Songma, Bajengdoba MDC-ni pukhuri ne, ripengrang. Tarik on·aha ino 17 July 2024. Aro ino prize-de indake on·aha ne, ripengrang. Prize, first prize on·aha lakh 3, second prize on·aha lakh 1 hajar 50, third-gipa prize on·aha hajar 75, fourth-gipa prize on·aha hajar 30, aro five-gipa prize on·aha hajar 20. To, iano consolation-ba bang·prek ne, ripengrang. Consolation-kode indake on·aha, consolation-de sak 30-na hajar 15 kae on·aigenok. Aro iano entry fees donga, hajar 2. Ino lucky draw-ba donga ne, ripengrang. Lucky draw-ni ticket price donaha 50. Aro lucky draw-ni first prize on·aha hajar 15, second prize on·aha hajar 1, third-gipa prize on·aha hajar 5, aro fourth-gipa prize on·aha hajar 2 rik 5. To ripengrang, ino rule and regulation-ba donga. Na·song banner-on man·aigen ne, ripengrang. Aro organized by Marak Brothers, ino contact number-ba donaha. De contact ia screen-o niemung na·song contact ka·naba man·gen ne, ripengrang. Aro ripengrang, na·song ang channel-o gital ong·ode, ang channel-ko subscribe ka·bo, unosa na·song ang gital gital video-rangko nina man·gen ne. De, da·alni video-de ian. Thanks.